Fish on. Ano to boss? Napakalaki oh. Palag ng palag oh. Yun. Lo. Huwag kang makawala boss. Ano yan? Napakalaki. Lo. Grabe. Lo. Ano yan? Dragon. Look at that. Oh. My God. Fish on mga master oh. Grabe ang bigat. Naupat lang itong kuha. Oh yeah. Lo. Danlog Kup yan eh. Grabe ka bugat. Oh yeah. Yan oh. Ito yung gamit kong pamain ng master. Jumbo. Ay. Naputol eh. Ihang nakon ba nakaras. Grabe ka bugat eh. Yan. Yan oh. Fish on. Ay, laki. Laki, grabe. Power.